Angajoq. Nuka. Podcastiliorusuppunga. Nuersaanermut tunngasoq. Podcastiliorut. Taava tassani ila. Uanga opskrifti atortarpakka danskisuut tuluttuullu. Taanna nalunngilara illit norskisuumik atuarnikuusutit. Uanga misilinnikuuara kisianni iluatsinngitsoorpara suli. Naammagittartissuseqaleruma ilinniarumaarpara. Ilisserut tuluttooq takoqqaarpara. YouTube atorlugu nuersaaneq ilinniarakku. YouTubemi nasaliorit, taava ataani linkeqarluni, linki taanna iPadikkut ikillugu. iPadikkut takusinnaallugu tuluttut ilisserutaa, taava soorlu K1, P2, qanorooq. YO. Ia, YO, qanoruna paasisassat. Taava atuarniarsarivaara paasinngivillugu. Kisianni uani allaqqagami. Start here. Tassa uani aallartigit. Ima amerlatigisut nuikkit, aallartiffissatit nuikkit. Okay, taamaasiorpunga. Taava K4, P4, tassagooq qanoq. Taava tassani videomi takutippaa tassa nuisilluni ilaa aallarniutit opslagning. Aallartipput. Malinnaaffigeqqissaarpara. K4-mut pimmat pausertippara. Okay, takulerpara una qanoq isumaqarnersoq. Pauserunnaartillugu K4. Aa, ret til sisamat. Okay. Ret til sisamat. Tullia P4. Qanorooq. Aallarteqqillugu. Vrangit sisamat. Okay. Taava paasivara K isumaqartoq. Nit. Nit. Taava nitsit isumaqarlutit ret. Taamatut naammagittarujoorlunga ukiorpassuit nuersaasarpunga danskisuut tuluttuut atortarlugit. Eqqarsaatigisarpunga kalaallisut qanoq taassagaluarpagut. Retsit, vrangit, slå omit, qanoq taasassagatsigit. Takuteqanngilaat. Takuara Facebookimi quppernermi Arnat Kreativit. Arlaat siunnersuuteqarsimasoq retsi ateqassasoq siumut nuillugu, vrangi ateqassasoq kingumut nuillugu. Kisianni kingumut uternerugami ila. Taava podcastilianni siunertaqartikkusuppara imatut. Podcasti ingerlanerani naluara qaqugu anguneqassanersoq. Siunnersuutit assigiinngitsut nuersaasartuninngaanniit pisarusullugit taakkualu oqaatsinik akuersisartunut siunnersuutiginiarlugit. Uangaannaanngitsoq kisianni nuersaasartut allat aamma siunnersuutigisaat. Kalaallisut ilisserutinik allassimasunik peqarsinnaalerniassagatta. Internettiuni ukimatorujoriga. Taava oqaaselerfiup nittartagaa alakkarpara. Retsit ujarlugit suunersut. Eqqartuussivik. Ret eqqortuliortoq soorlu taamatut. Taava aamma ataaserlaqavoq. Ret is retning. Siumunersagaq. Vrangimi. Vrang. Vrang. Mami. Mummia illuatungaa. Takulaassavara allamik ima atornersoq. Vrangstrikning aana. Maminganik nuersaaneq. Maminganik. Illuatungaani. Maminga. Muminga. Maminganik nuersaaneq. Allattortariaqarpakka ilaa. Google Drive. Mitriu marpiliulaariarlunga. Nuersaanermi oqaatsit atorneqartartut. Nuersaaneq taama atsiinnariarlugu. Iserfigeriarlugu. Nuuk. Aana nuersaaneq. Ni Google Docs. Naagga una imaattoqartarami soorlu strikkeordbog googleraanni. Aana danskisuumiit tuluttuumut. Aamma. Nå, pigineqareersoq. Pioreersoq. Pioreersoq. Soorlu peqartarpoq norskisuuminngaanniit danskisuumut, ilaannikkut danskisuumiit tuluttuumut. Nå, taava tuluttuumiit arlaannik danskisut, danskisuumiit kalaallisut allattuiniartutit. Immaqa. Qanoq torraanerussava? Ulluinnarsiutinngortikkiartuaarlugit. Taakku taagutit. Imaluunniit qanoq. Aa. Naagga una ujaasilaariarlunga. Aana på pind.dk. Tassani strikkeordbog allaqqapput. Strikkeordbog. Ud i længden bagfra. M1B. Ila taaguuterpassuugamik. Ingammik. Imaattussanngikkaanni. Nassaarnikuugaluarpunga danskisut, tuluttut, norskisut, svenskisut allaqqasoq. Kisianni sumi. Ujalaareerlugu. Illuanninngaanniit nuersaannikorujussuugavit. Taava. Nuersaanerunikuugama. Aap, nuersaanerunikuugavit. Sungiusimanerullugu nuersaaneq. Taava illit nassuiaattarparma. Aana takuuk. Dansk, norsk, engelsk. Oqaluttuarnanngilaq. Sorry. Illit nuersaagaangavit nalornileraangama nassuiaattarparma illit imatut. Wit, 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 two. Wit. Taava paasisarpakka. Takorloortarakku qanoq nipaqarnersut. Wit, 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 two, wit. Taava imaluunniit wit, wit. Illit uannit nuersaasaleqqaaraluarpatit. Kisianni illit nuersaanerunikuuvutit. Misilittagaqarfiginerup. Uagut nuersaaneq. Aallunnerunikuuat. Aallunnerusarpat aamma suli. Aamma meerakinnerugama. Anaana nuersarpallaartorsimagunarlugu. Piiarujoorlunga. Oh no. Ukua eu. Kisianni ilumut imaattuliuinnassaanga nuersaanermi taaguutit. Taaguutit. Taaguutit ila. Taava immaqa imaattulerukku. Tabel. Tabelliliorniaruma sisamat. Ajuula 20. Naamik, taamatuunngitsoq. Illimmi aperisarparma. Nuka una nalulerpara qanoq iliussaanga. Aamma uanga nuersaanerup tungaatigut naammattussuseqannginnerugama ilinninngaanniit. Oqaluttuarisinnaavara sjaaliliorniarnersuit. Oqaluttuariuk. Uanga sjaaliliortarama putoortunik. Imaasinikuugama nuersaasalerpunga, nasaliortarlunga, tassiliortarlunga, alersersualiortarlunga. Taava nuannaartorisarakkit sjaali putoortut tamakkua umimmaat qiviuani sanaat. Naa uattaaq pisarniarpunga. Kisiannilu akissaqarnanga. Soorlu. Naammasseriikkama pisinissannut. Taava qiviunukarpunga. Isipaarsuataarnikuullugit. Naa tassa. Sjaalitaarniarpunga. Qiviusivunga. imusissuteqanngikkallaarnera imugakku sivisoorujussuaq. Opskriftimillu pisillunga danskisoortoq. Arnika opskriftilia. Taava suleqatikora Ingrid. Taassuma paasisinnaagamigit slå om og ret og to ret qanormaa. Sammen. To ret sammen højre læne, venstre læne, qanoq tassa, ila paasisinnaanagit. Opskriftitaalu atuaraluarlugu tamaat paasisinnaanagu. Taava Ingrimukarpunga. Taanna opskriftimik atuaqatigivaanga. Pitsaaneruvoq aallaqqaataani atuariarlugu. Taava aallartillugu. Tamaat atuarparput. Una paasinngilaq. Takujumaarpa, takutikkumaarpara. Aallartippoq. Aallartimmat una qanoq isumaqaramik. Ima isumaqarpoq taava aalanera takutillugu. Ila isigisannik ilikkariartuaarlugu. Taava ingerlaterusaarpara nalornileraangama Ingrimukartarlunga. Kisianni hajaarparparparparpassuit soorlu nikingaleraangat siullermik takusinnaaneq ajorakku nikinganersoq. Vrangitaalu. Maminga. Aap. Mamingalu ingerlatileraangakku soorlu slå omit. Naluara qanoq kalaallisut paasissavarput. Slå omit qanoq taasarneraat. Slå omi minittoorsimagaangakkit taava saava ingerlatileraangakku amigartuulertarlunga. Aap. Saaliliara siulleq. Immaqa qaammat ukiup affaa suliarivara. Hajaarpassuaqarluni. Nå. Engelsk, dansk, norsk, kalaallisut. Kisianni uanga saaliliorniarsuara suli kisianni tikinngilaq. Oqaluttuariniarakku. Ha? Saaliliorniarnersuara oqaluttuariniarakku. Nå. Suli tikinngilaq. Taava saaliliortalerpunga kakkassigaluttuinnarlunga. Angaju imaattortarami. Naammagittassutseerulluni soorlu. Ilinniartinniaraluarlugu arrattaqattaarluni pisartukasiugami. Nuka saaliliorusuppunga ikiussavinga. Ikiorsinnaavakkit kisianni arraqqusaanngilatit. Dammit. Okay. Tassami soorlu arlaannik allamik nassuiaanniaraluarlunga. Naa, uanga paasisinnaanngivippara. Illit suliariinnaru. Ja. Illit nalunngilaq suliariinnaru. Ilikkarniassagakku una nassuiaa. Ilinniartissinnaavat kisianni nammineq akisussaaffissaq arraqqusaanngilatit. Taava opskriftimik atuaqatigivakkit. Taava Ingrid ilinniartitsinera aallaavigalugu. Taanna atuariarlugu aallartiffissaa. Taava arriitsuaqqamik takutippara imaasiussaatit. Taakku uani allaqqavoq imatut. Taanna isumaqarpoq imatut. Taava assannik ila nuersagassiaq nuersaatillu imaattorlugit. Ingerlaterusaarpara. Taava ataasiakkaaginnassavatit. Ilaannikkut ilisserutit takullugit paasissutissarparparujorujussuit diagrammertaqartarlutillu. Soorlu siumut nalunarpasereerlutik. Taava ataasiakkaarusaaginnarlugit takuteqqissaarlugit. Imatut, imatut, imatut. Diagrammi taanna nukillimmat. Ila takusinnaavara taava uuma diagrammimut naammagutilerput ukua uuma aallartinnera. Aap. Nuersagaratigoriarlugu ingutserlugu aallartippara. Tupaasallutik. Naatsorsuutigisimallugu nangiinnassallugu uanga aallartitara. Nammineq aallartinniaruk. Aallartissunniarama isumaqarlunga aallartissunniarama. Tappiarakku, no. Kisianni imaallaat ilikkarpara. Ja. Imaallaat nammineq aallartitsisinnaanngillat. Taannami aamma saaliliara siullerputoortoq. Qaammatit qasserpassuit aamma suliarivara. Aamma aallartissutigalugu saaliliaralugu angiinnarmik. Qanormaa ateqarpa taanna? Fiori di sole. Nå, italiamiorpaluttorujussuuvoq. Arnaq Amerikami najugalik. Italiamiunik siuaasaqarsimassaaq. Rosemary Hills. Romy Hills. Taassuma opskriftiliaq. Taassuma ilisserutigerpassuit atornikuuakka. Strikkeopskrift. Nuersaanermi ilisserut. Ret. Siumut nuillugu. Qanormaarpunga. Siumut nuersagaq. Siumut nuersagaq. Nuersagaq. Vrang. Maminganik nuersaaneq. Maminganik nuersagaq. Immaqa taama ila taasinnaavarput. Maminganik nuersaaneq. Taava soorlu ilisserummi allaqqassallutit. Maminganik nuikkit. Taama taasarsuina. Maminganik nuersagaq. Slåerneqarpa? Taava imaattussagaluarpara, taaguutilerlugu. Nipaa. Slå. Så slå om med. Må være voldelig mod. Slå. Slå om. Naa, una ukunngillat. Anorama tunngavoq. Slå. Uani allaqqanngilaq. Uanga nassaarisinnaanngilara, immaqalu nassaarisinnaassavaat ujarlillaqqinnerit. Taava tapalasora. Slå. Suna atorpiuk takaa? Massakkut. Aatsaannguaq oqaasileriffiup nittartagaa. Slå om, slå, slå, slå. Greenlandic English Dictionary. Nuersaaneq. Slå om. Aana, uani allaqqanngilaq. Slå om en snor om det. Tassippaa. Tassillugu immaqa. Tassava aappaani qanoq allaqqanersoq. Tassippaa. Tassippaa. Binder et bånd om det, sætter en elastik om det, sætter bånd om den, binder, binder. Taannaasinnaanngilaq. Så. Immaqaluunniit. Tassami ila. Taanna periuseq. Tassillugu. Ja. Taava aatsaat mamingata nuersarnerani. Aap. Nuisussaallugu. Aap. Tassiinnariarlugu. Tassippaa. Una nuersagara tassinnertaqanngilaq. Kisianni. Soorlu træderet. Qanoq taassavarput. Saavatigut siumut nuillugu immaqaluunniit tunorlikkut siuatigut nuillugu. Soorlu oqaatsit nalinginnaasoq ilaa? Siumut nuersaaneq nalinginnaasoq. Aap, siumut nuersaaneq nalinginnaasoq. Soorlu tikimmiipparmiatagu aana nuisassaq. Saavatigut siumut nuillugu. Tunuatigut siumut nuillugu. Drejet ret. Una ila. Ja. Drejet ret. Soorlu uanga aana drejet ret. Qipunngasunngortillugu. Aap. Soorlu nalinginnaasumik oqatseraluarukku ugguuna siuatigut nuissagaluarpara. Peerlugulu. Taava drejet retsimik ugguuna tunuatigut nuisaga. Taava qipunngasunngussaaq. Tunuatigut siumut nuillugu qipunngasunngorlugu. Imaluunniit tunuatigut. Nuersaatit tunuatigut. Soorlu aana nuersagarput una en maske. Ja. Qanoq taassavarput? Maske. Nuisassaq. Maske. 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 Allappara. Snakke. Maske. Aana. Maske. I strikkede eller knyttede sager. Nigartaq. Una. Nigartaq. Ja, nigartaq taava tassa. Nigartaq. Nigartaq. Assersuutigalugu qassutini nigartaq. Nuersakkani qillaq. What? Takulaarlugu qanoq illeqarnersoq. Qillaq. Qillaq tappara. Allikkap alertaata aalajangerfia qissallagaq. Annoraassap kukkusimarpasippoq naarlaasuat. Assersuutit isumaqatigivaa kiinarpak mask. Aamma nigartaq. Nigartaasimassaaq ilaa. Maske, ja, nigartaq. Qassutini immaqa aamma. Ja, assersuutit qassutini nigartaq. Nuersakkani qillaq. Qillaq. Ikaartitikkani qillaq. Knude immaqa. Qilernerupput taakku ilaa. Qillat. Taava uku qillaappaat. Aajuku ikaartitikka ilaa. Qillaq. Qillarmut nivinngaariarlugu aalisagaq qilertarsimassavaat. Aalisagaq. Ikaat, ikaani ilaa aalisakkani imaattortarput. Panertitsisarput. Ikaartitikka pigitit. Ikaartiterivit. Ikaartiterivit vævning. Taava soorlu taakku tippiliortarput ikaartiteralutik. Aakkua imaattut. Okay. Uanga ima paasivara ikaat. Ikaani ilaa aalisakkani panertitsisarput. Ikaamik, ikaaqqisuttaanut qillaliortarput. Tassa allunaasaq ikaamut ikkullugu. Taava qillalioriarlutik aalisagaq nivinngariarlugu tassunga qillaliamut taava qilerlugu isumannaarlugu. Qillaq. Unaana qillaq. Kisianni aalisakkat tisaasarpaat papii nivinngarfinngorlugit. Taava takami qillat tassaapput trylleformular. Trylleformular. Qillaq. Qillat. Qillat. Qillaq atiuvoq. Ja. Wow. Qillaq. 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 Allamoorut qillap, qasseersiutit qillat, ataasersiutinngorlugu qillaq. Kisianni aamma isumaqataanut suli allaqqavoq kiinarpak aamma nigartaq. Suussava taava qillaq immaqaluunniit nigartaq. Taamatut allassaqaaq. Maske. Vævningen. Maske. Vævningen, tassa taanna ikaartiterinermi. Aa. Imaat. Ikaartiterneq qanoq taasarpaat. Aa. Taanna allunaasaq. Allunaasanik. Akulloqquatillugit. Aa. Allunaasanut. Ikaartiterisarput. Taava naagunikku uterunikku killormuanut. Aa. Maske nigartaq. Nuersakkanik qillaq. Kisiannilu aamma nassuiaatitaqarnani imatut. Qillaq. Ikaartitikkanik qillaq. Qillaqarpoq aamma. Nassuiaatitaanini takusaqarsinnaanngitsoq. Erseqqinnerusumik. Nassuiaatissamik. Immaqa paasiniarlugu. Paasiniarneqarsinnaassaaq. Maske, qillaq nigartaq. Ret vrang, slå om, maske. Slå op. Slå op, slå maske op. Nigartaliorneq. Qillaliorneq. Nigartaliorneq immaqa. Nigartaq uanga atorusunneruppassuppara. Ingammik qillaq trylleformulariuppat. Aa. Taava una nigartaq. Nigaliliaasarsuarmik eqqaanarluni. Ila. Nuisassaq. Ila, nigartaq allappara. Slå op, nigartaliorit. Inuunaallugu, tallimariarlugu. Aa, inuunaallugu arfineq-marloriarlugu. Arfinilinnillu, ai, kalaallisut. Soorlu 130-nik. Aa. Slå 130 masker op. Inuunaallugu arfinileriarlugu qulillu. Qulinillu nigartaliorit. Ataaseq, marluk, pingasut. Taava ilaanni kisitsisai marluk allartarlugit, to, fire, seks, marluk sisamat arfinillit, arfineq-pingasut. Ai, ja. Kisianni ilai imaassinnaassaagut. Soorlu tuulussuit ilai. Pind 3 op, pind. Kaajallanneq. Naa, naa. Naa, pind 3-nik soorlu nuersassagukku. Nå. Tuulussuaq. Taava immaqa silissusaa. Silissusissaa. Taava immaqa soorlu 300-nik. Slå 320 masker op. På pind 3. Ja. Nuersaat, nuersaat 3 millimeterimik silissusilimmik. Aa. Inuunaallugu, arfinileriarlugu, qulillu, amerlassusilinnik nigartaliorit. Naa, 320. Nå, -ussaguni. Okay. Inuunaallugu, 300 delt med 20. Ila imaattorpallaarpoq, nalunarpallaarpoq. Nuersaat. Aa, soorlu pind, første pind, anden pind, tredje pind. Taakku eqqarsaatigigakka. Aa. Pind 1, pind 2. Ja. Strik pinden ud. Ila, qanoq taassagaluarparput. Kaajallanneq. Kisiannilu tamarmik kaajallanneq ajorlutik. Ja. Qummut pinninik kisianni. Siumuinnaq ila. Aa. Kisianni nalinginnaasuunnersagaangattoq una naalaariarlugu. Aa. Nuersagara naalaariarlugu. Taava oqaasinngortinngikkaluarlugu pinni pillutigu paasisarparput suna pinerlugu. Aa. Pinni taataanngikkaluarlugu. Naasassarsiulla. Naasassat tullia. Ai, sama kalaallisut. Nå. Nalinginnaasumik tassami. Ineriartoqataasariaqarpoq aamma oqaatsigut. Nuersaanermi. Aalajangeriigaanngilaq. Nalunngilara. Kisianni taanna ila eqqarsaatiginissaa. Paatsoorneqarsinnaannginnissaa aamma. Taakku taannaasussaannginnamik. Kisianni isumaga paatsoorneqarsinnaasussaannginnamik. Pind. Strik pinden ud. Eller omgangen, aamma omgangemik allaqqasarpoq. Ja, rundpindiugaangami. Aa. Rundpind kaajallugu. Ja, omgang kaajallaaneq. Aa. Ila omgang. Omgang kaajallaaneq. Kisianni uku uteqattaarlugit nuersartakkat. Siumut utimut, siumut utimut. Aa. Siumut siulleq. Taava pind to. Maminga siulleq. Aa, maminga aappaat. Siumut pingajuat, maminga sisamaat. Taava siumut sisamaat naalaariarlugu, soorlu oqaasertalissagaanni. Taava kisianni glatstrikkiussagami taava. Glatstrik qanoq taassagaluarpiuk? Manissumik nuersaaneq. Glatstrik. Yes. Glatstrik. Manissumik nuersaaneq. Manissumik. Taava retstrik. Taakkua imaattoq illuanilu assigiimmik. Retsiinnaavillugu. Saavani muminganilu. Aa, maminganilu. Naa, glatstrikkiunngilaq taanna. Glatstrikki siumut nuersariarlugu maminganut nuersarlugu. Retstrik, vrang. Ret, vrang. Taava manissunngortarpoq. Taava saavatungaa viaarpassualik. Taava maminga uorarpassualik. Aa. Aa. Retstrikkeraangamik paarlakaajaattarput. Aa. Viaarpassuariarlutik. Taava maminga, ila vrangiatigut, aamma retstrikkeraanni, illuatungaani retsidianni. Saavani. Saavani uorarpassuunngassapput. Aa. Paasiumaarpara. Kisianni tassa taama takorloorpara. Taava inuit oqaloqatigisarnerini immaqa inissikkaluttuinnassaaq. Pind. Slå om. Slå op. Slå om tassillugu. Aa. Slå op nigartaliorneq. Taava aamma soqarpa? To ret sammen. Højrevendt. To ret sammen, venstrevendt. Nigartaq marluk ataatsikkut nujallugit. Kisianni aamma ila vrangeraanni maminganik nuersaalluni aamma marlukkaarasoqarsinnaavoq. Suu. Apeqqutaalluni nuersaat qanoq isikkoqassanersoq. Aa. Ilisserusunnaq atorneqarnersoq. Kisianni eqqarsaatissinnik tunivakkit. Qanortoruna imaattorlara soorlu Google Drive-liussaanga deligaaq. Immaqaluunniit Facebook-sidemi qanoq taasassavarput, Facebook-sideliorlunga, Instagram-sideliorlunga taava inuit kommentarertarlutik. Nassaariartuaarnissaa suna paasiuminarpoq paajunersoq. Imaassinnaavoq aamma ila nersaasartoqatigut kalaallit nammineerlutik aamma oqaasiliortareersimasut. Aap. Akornamminni paasisinnaasaminnik. Immaqa iluaqutaasinnaasumik uagut massakkut eqqartukkatsinni. Ila. Facebook-side. Kisianni taama piffissaq tassunga atortariaqarpoq. Kisiannimi. Uinnngilaq. Soormi arnaq kreativini ilaasortaqareerpoq, nersaasartorpassuit taqqamani. Imaattuliortoqarsinnaavaa soorlu nuuteq. Naaguna. Facebook. Anillassimavunga computerikkut. Log på. Der var et problem med at logge på. Åh, nej. Qanoq Facebookikkut akueqarami. Gud, allanngorartiinnartariaqartarneri. Anersaarulunnallaraanni. Naa mobilera. Altså. Takulaaruk arnaq kreativini nuutiliortoqarsinnaanersoq. Yes. Yes, sirs. Yes, sir. Qanittukkut takusaqattaarakkit imaat. Hackerteqattaarsimasoq Facebookimi profili assigiinngitsut kammakka. Taava koderataarsarakku. Qanoq saap arnaq kreativi, immaqa kreativit. Kreativit. Kreativini 11.000 inittaqarpoq. Taava. Kala. Ilaasortaavunga. Meningsmålingiliorsinnaavunga. Anonym opslag. Assimik ikkussisinnaavunga. Nuutiliortoqarsinnaanngilara. Soorlumi naamik. Takoriaruk. Takorloorigaanni soorlu nuutiliorsinnaagaanni nuutit taanna taanna nammineq. Ingerlasinnaalluni filer. Tillykke, Ranke. Hæklet æggebæger. Overfør fil. Naaguna taava una takuukku. Syet foldegardin. Nammineq foldegardiniliorsinnaavoq aana opskriftia. Okay. Filitut una allattuiffigisara ikkussinnaavara. Taava inuit kommenterersinnaavaat ataatigut. Siunnersuuteqarlutik immaqaluunniit naamik uanga retstrikki imaataasarparput. Imaattuussanngilaq taamatut taasarpaat. Kisianni eqqartuiffittut. Eqqartuiffittut. Aamma nalunngilara soorlu kalaallit arlallit namminneq aamma ilisserusiortalernikuupput. Soorlu Gløgg. Nammineq ilisserusiortarput kisianni danskisut allattarpai. Kisianni una ila syet foldegardin imaattuuvoq. Word. Word filiuvoq downloadigassaq. Downloaderpara. Qallunaatut allaqqavoq. Kisianni taava opslagiliorsinnaavasi taqqamani. Taava kommentaria aallaavigalugu immaqa nammineerlutit una dokumenti immersorlugu. Una Drivemiittoq, Drivemut isersinnaassagaanni aatsaat maili peqaqqaarluni, qanoq qaaqquseqqaarluni allaffigineqarsinnaagunarami. PDF-filitut ikkunnianngikkukku taava soorlu kikkut tamarmik takusinnaajuaannarlugu. PDF-fili, taava kommenterernerminni. Kommenteri aallaavigalugit PDF-fili imai uanga Drivikkut allanngortissinnaallugit. Ilallugilluunniit. Aap. Taava taanna dokumenti siulliullugu allatat taarseqattaartarlugu nutartertarlugu. Aap. Masuliuk. Ila. Nuannerunartigisoq. Taava soorlu arlaat YouTube-videoliorluni. Siumut, soorlumi taava ilisserusiortoqarsimavoq, kalaallisut allaqqavoq. Taava videoliaralugu imatut. Siumut nuersaasarput imatut. Mamingatigut. Mamingatigut nuisarpaat. Imatut nigali. Qanormaa taavakkut? Imatut. Nigartaliortarput. Nigartaliorneq. Nuersaanermi nigartaliorneq. Nigartat aamma allanik aluttarpasikkamik. Aap. Nuersaanermi nigartaliorneq. Nigartaassappat. Nuersaanermi. Immaqalia, so, uani ordbogimi malillugu allaqqagami nuersaanermi qillaq. Qillaanerluni, qillaliorneq. Takuara iPhone ukua kingulliit pooqartarami ammalortortallit. Taava tassuuna opladersinnaapput, batteri immersorsinnaapput. Taava pisisoqarsinnaasoq ujameq. Taamaattortalik. Ikkussinnaallugu taava. Taava ila saavani assiliissutaani assat kisiisa filmiliarisinnaallugit. Ja, soorlu qanormaa soorlu taakku filmiliuterakasiit. Aa, GoPro. GoPro kisianni mobiilimi ikkuffissaarluni ujamitut. Aa, uunga ujamitut. Sakissat nalaaninngaanniit assat kisiisa taava filmiliarisinnaallugit. Kisianni taamaattutaq. Kisianni killissaqanngilaq qaqugu angoreerneqarsimassanersoq saniatigooralugu aningaasarsiutigineq ingerlatissavara. Podcasti aamma taamaassaaq. Nuersaanikkaajuallaaqigama. Aa. Nå. Tassunga killikkallarniarli taanna. Suna nuersarpiuk massakkut? Downward Spirale. Mi atilik. Sukkut nassaariviuk? Norskit nittartagaanni bestilinnikuugami nuersagassiani. Instagrammikkut malinnaavissama ilaat tassanngaanniit bestiliisimalluni alaatsinaallunga misissorlugu. Misissuinnaraluarlunga pisisoornikuugama. Nuersagassiani. Suli pigaakka suli atornikuuganakka ukiut tallimassaat taqqamani. Kisianni taava taamani bestiliigama taassuma nittartakkami nutaarsiassanik nyhedsbrevimik pisalerama. Taava mailikkut. Mailikkut. Taava taamaallutik nyhedsbrevimik nassiussisimasut ny opskrift taamatut imaattoqarunarpoq. Qulequtaqarunarpoq iserfigalugu taanna Downward Spirale tujuulussuaq. Kusanavataartoq. Aa, immaqa misilittuukku. Tujuulussualiornermi imatut misilittagaqartorsuunngilanga. Qanormaa ateqarpa taanna fitnessimiittut suliarinikuusara? Aa, Sunday Sweater. Naa, Novissi. Novis, aa. Novis taanna kisianni nuersarnikuullugu inersimasunngorlugu. Taanna kisianni nuersarnikuullugu. Aa, imminut misilikkusulerpunga. Sapinnginnasoralugu. Nuersarlugu aallartippara. Qungasianinngaanniit aallartittussaagami. Taava qungasiat 20 centimeterinngorpat peqariarlugu, taakkua kattuteriarlugit, taava spiraliliortussanngortussaagami. Taakku spiralit tujuulussuaq tamaat tamakkerlugu sangujartortussaagamik ammukaarlutik kisianni sanimut. Aa. Taava qungasiat ajunngilaq, taava spiraliliakkat aallartikkaangakkit. Siullermik, naa, soorlumi ajortoq. Naa, ajunngilaq, ingerlappara, ingerlappara. Taava imaattoq tuaviit missaani killillugu narrugilerakku naamik ajorunarpoq. Piiarpara. Qungasiata naaneratta tungaanut. atuaqqissaaq. Tuluttut allaqqagami norskisullu. Taava norskisut atuarlugu maleqqeqqissaarlugu tassa taamatut. Nuersaarpara paasininnera malillugu. Aasiit taamaalilluni. Ilaaqqissaaraluarlugu. Taava videortaqaranilu. Nutaajugami taanna malittassaq. Aatsaavissuaq saqqummertumik malikkut nassiukkamikku taamani. Taava pillunga, pillunga, pillunga. Uanga. Iluatsinneq ajulerakku, taava arraateqqallugu. Ileqqaallarlugu, taava illit tikeraarputit, tikeraarnerpit nalaani. Suli tikeraanngitsunga attavigivamma. Ja, taamannariarlunga nalulerpara videokaalerluta ikiorniartaraluarparma. Uangalu aamma paasinagu. Naluara illit una suliat. Nammineq paasiniarniaruk. Kisianni aamma illit qanoq atuffakkaluarlusi paasissanagu suna pineqarnersoq. Suu. Ajortussaanngikkaluarpoq. Omgangi tamarmik markøria utertartussaagami. Taava taanna aallarfinngortartussaalluni. Taanna puussaassutigisorujussuugakku. Maleqqissaaraluarlugu kisianni paasineq ajuliivillugu. Nå, anyways, taava taamani arraateqattaarnikuullugu qasseriarlunga sianerfigisarnikuugaluarlutik ikioqqusaraluarlunga iluaqutaasarnanga. Taava tikeraarputit. Tikeraarnerpit nalaani annoraaminersinniarlusi annoraaminersiarfimmi iseratta allamik takoqqinngilanga taanna tujuulussuaq naammassinnikoq downward spiral. Taava, qanoq illit iluatsikkakku, qanoq suliarigakku tassani sulisut apersorlugu. Opskrifti maliinnarpara. Taava qannartara, qamuuna kamammerusoq. Uanga aamma opskrifti malikkaluarlugu iluatsinneq ajulerpara. Kisiannilu aamma taanna inussiarnisaarpallaarnani ikiuerusussuseqarpallaarnanilu iluaalluni. Tigullattaartarpara qaammaterpassuit ingerlanerani iluatsinnerlu ajullugu. Qassissaa aallartippequlissaa ilaa. Taamatuusassuaq. Suli amerlanerussuit. Aallartikkukku ingutissavara. Aallartikkukku ingutissavara. Aallartikkukku ingutissavara. Pinngitsoornanga minnerpaamik 25-riarpara ilumoorpoq. Naggataatigut taanna nuersagassiaq atugara nungullaasalluni. Ingutseqattaangaarakku. Norskisortaa atuarukku, tuluttoortaa atuarlugu. Taamatut uteqattaartarlugu. Taava ullut arlaanni nai. Atuaraangakku atuartarpara. Nai. Arriitsunnguamik nipilerlunga atuarlugu naammagittarniarsaralunga. Imaluunniit naammagittagaangaarlunga. Taava ingerlatilerpara, ingerlappara, ingerlappara. Ilisarnarsiallu kiisami iluatsillugu. Taamaasillunga kiisa arriitsuararsuarmik atuarlugu, nipilimmik norskisut atuarlugu. Iluatsippara. Iluatsikkakku piffissap sivikitsup iluani naammassipallappara. Immaqa ukiup affaa ingutseqattaarnikuullugu. Aallartikkukku ingutsoq, aallartikkukku ingutsoq. Kisianni oqarnermi ullimi sanaajugamik. Taavalu massakkut ila kiatsilluni. Oqarluni oqimaakkami. Taava massakkut nuersagassaq oqinneq, oquinneq atorlugu aamma nuersarpara. Qalipaat alla. Uangalu kajaangaarama aamma. Ikiorniassagama paasinissaanut. Ilaa uanga ikiorsinnaanikuunnginnakku kiisami illit ikiortussanngorparma. Kisianni uanga qungusitaa tassa takinerutinniarakku ingerlaterujoorpara taanna. Taavalu uanga oqarputit ila misilittagaqarnerusunga. Misilittagaqalernikooriarama periuseq alla atulaarlugu qungasiaq sanavara. 30 qangerlugu. Illit qanngiinnarpat qungasitaa. Pissanganaq qanoq issanersoq. Aammami uanga nuersagara naammassisoorakku taavalu nuersagassiaq pisakka. Tassami angalagama. Uagutsinnut nuersagassiaatinik ulikkaaraluarpunga taava aallartissinnaasakka aamma soorlu ingerlaannaq naammassisussaagakkit. Una ingerlakkukku tikinnissama tungaanut ingerlaterujoorsinnaagakku. Ja. Suli pissanganartippara illit taanna nalunartitat tassunga killinnissara. Aap. Opskrifti tamaat atuannginnakku. Qasarla paasiumaarpara. Qujan angajoq. Illillu.